Kami, kelompok 1, Prodi D3 Farmasi, Politeknik Medika Farma Husada Mataram, akan mempersembahkan video tentang pemberian informasi obat dan swamedikasi tentang penyakit batuk. Selamat! Wih, game aku menang. Ih, bagusnya. Aku kamu juara berapa? Juara 2 tapi. Oh, itu juara 1 dong. Ih. Kenapa Ita? Ita batuk. Ibu, ya nak, Ita batuk. Apa? Kenapa tak? Gak tahu Bu, Ita batuk nih, gak tahu kenapa. Iya dari tadi udah batuk. Gimana? Bentar ibu matiin kompor dulu. Ibu cepetan. Makanya jangan main HP terus. Ngeyel sih kalian ini, disuruh makan, disuruh istirahat sampai malam main HP, main game. Put, kamu sebarin mamamu di sini terus, Put? Enggak, aku ajak Ita main. Tunggu nih bapakmu datang dulu. Ibu bapak kemana sih? Nggak tahu lagi keluar nanti. Bentar deh ibu telepon dulu. Ih, cepetan Ibu. Ya sabar nak. Stop dulu. Sakit kamu? Halo Pak. Ini minum dulu biar nggak batuk. Ini Ita nih sakit nih, batuk. Keluar darah juga, cepat dia pulang. Iya, assalamualaikum. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Kenapa? nggak tahu nih, Ita nih tiba-tiba nih. Kenapa nih, Put? Oh, tadi tuh kita lagi main game. Terus Itanya langsung batuk, nggak berhenti. Tapi mungkin dari semalam ini anak gak enak badan nih, nggak bilang-bilang sih sama ibu. Panas lagi badannya. Kita bawa ke apotek aja Pak, kita beli obat. Iya. Ayo dah. Ya, kita bawa aja. Balik ya nak ya, Balik kita aja, bawa ke ya. apotek dulu Iya, ya. Bu. Sebentar Pak. Iya. Ibu ambil uang dulu. Udah. Ibu, cepetan Bu. Ayo Pak. Ayo Put. Ayo. Aku bantuin ya. Pak, udah kamu siapin motor. Udah ada di depan Bu, ayo. Bentar, Ibu mau kemana? Kita mau bawa Ade ke apotek dulu. Dia batuk, kita mau beli obat. Kamu jaga rumah ya. Oke, lama-lama ya. Ya, hati-hati di rumah. Awas sama cowok. Oke. Terus sih mau beli obat. Bentar ya, tunggu sebentar. Pak, 2.000. Kasih. Assalamualaikum, permisi Mbak. Ya, waalaikumsalam. Ada yang bisa saya bantu, Bu? Dengan Ibu siapa? Ibu Rika, Saya mau mencari obat batuk. oh silakan konsultasi ke apotekernya Bu. Mari saya antar Ibu. Silakan masuk. Selamat siang, perkenalkan saya apoteker di apotek ini. Sebelumnya saya berbicara dengan Ibu siapa? Ibu Rika. Ada yang bisa saya bantu Ibu Rika? Jadi gini Bu, anak saya sakit batuk sudah 1 hari. Batuknya batuk kering atau berdahak? Batuk dahak Bu. Berdahak. Oh, sudah berapa hari? 1 hari. 1 hari. Apa saja yang dirasakan selain batuk? Tenggorokannya gatal, Bu. Oh, sebelumnya pernah ada riwayat penyakit asma atau tulang lambung? Tidak ada. Sebelumnya pernah minum obat apa saja? Tidak ada, cuma saya kasih minum air hangat saja, Bu. Apakah ada riwayat alergi obat batuk atau lainnya? Selama ini tidak ada, Bu. Apakah Ibu membawa anak Ibu ke sini? Iya, bawa, tapi di depan ya. Oh, silakan dipanggil dulu biar saya konsultasi. Oh, baik. Siapa namanya, Dek? Bisa Umur berapa? 12 tahun. Udah minum apa? Makanya batuk? Minum. Ibu mau beli es yang itu yang kamu gak minum es? Aku takut batuk, takut ketahuan mama juga. Sebenarnya aku juga dimarahin sama mama, tapi biar tuh aku minum. Bapak. Aku tahu ya. Iya. Enak.
dan berbahaya, harap konsultasikan kepada tenaga medis atau dokter. Atau jika tidak ada perubahan dalam waktu 1 minggu, konsultasikan ke dokter juga. Dari penjelasan saya tadi, apakah Ibu paham? Paham? Kalau begitu, saya meminta Ibu untuk mengulangi apa yang saya katakan tadi. Baik. Obat yang saya dapatkan yaitu obat pengencer dahan. Cara minumnya 2 kali sehari, setiap 12 jam per kapsul dan setelah makan. Ya, benar sekali. Untuk mengurangi gejala juga diberikan minum air hangat atau air rebusan jahe. Diharapkan agar anaknya banyak minum air putih dan istirahat yang cukup. Ibu, untuk mengurangi pencemaran virus diharapkan mencuci tangan dengan sabun sebelum makan dan sesudah beraktivitas ya Bu. Apakah ada yang ingin ditanyakan Ibu? Sudah tidak ada, Bu. Kalau tidak ada yang ditanyakan lagi, silakan Ibu melakukan pembayaran di kasir terdepannya. Semoga cepat sembuh anaknya Ibu. Terima kasih, Bu. Ini obatnya, Bu. Apakah ada yang ditanyakan lagi? Oh, tidak ada, Mbak. Silakan terus dikasih. Ibu, ini obatnya totalnya 15.000. Ini, Mbak. Tapi, Mbak. Ya. Kasih, Tabe. Jangan cepat sembuh ya, Dek. Tabe, hati-hati di jalan. Batuk yang terjadi secara terus-menerus sebaiknya jangan dianggap sepele. Jika mengalami tanda-tanda seperti di video, segera berbicara dengan dokter atau konsultasikan ke dokter untuk mendapatkan penanganan yang tepat. Thanks for watching and don't forget like, comment, and subscribe.